وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم. Balawanga okonde ko womvera ndiloleni ndiyambe ndikumutamanda Allahu tabaraka wa taala mbuye wazolengero zonse komanso mtendere ndinso madaliso a Allahu tabaraka wa taala zipite kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam osayiwalanso akubanja kwake ndinso masahaba anthu aja amene adamuona mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali moyo ndipo adakhulupirira na uvomera kutenga umene udafika ndi mtumiki wathu Muhammad ameneyu. Komanso oti masahaba amenewa pa nthawi imene amamwalira adamwalira ndi imani mwa Allahu tabaraka wa taala. Choncho ndiloleni mwapaderadera kuti ndimpembe Allahu tabaraka wa taala nacho chisomo chochokera kwa iye Allahu tabaraka wa taala chiwapeze masahaba amenewa chifukwa chakupitira kwawo komanso ndi kuzipereka kwawo kuyendesa napitisa pasogolo dini imene ya Chisilamu ndi mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balawanga pambuyo pomutamanda Allahu tabaraka wa taala ninso kufuna zabwino mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubanja kwake ndinso masahaba ziwani kunena kuti tikupitilizabe kukumbusana ziwinthu zomwe Allahu tabaraka wa taala amayang'ana mwa ife ndipo tinazipeza kale kuti zilipo zokwanira ziwiri kuti Allah amayang'ana zomwe zili mumtima ndinso ntchito zathu zimene ife tikuchita usiku ndi usana. Ndipo malinga ndi programu yathu imene yangotayi tinakumbusana atu mawu kapena kuti zolankhula zachilendo zimene zimachokera kwa shekha wathu olemekezeka Sheikh Salih ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi hafidhahu Allahu ta'ala kuti Allahu tabaraka wa ta'ala amsunge shekha ameneyu komanso ampase umoyo outali. Uyu Salih ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi amalongosola kunena kuti wa idha kunta tastahi min nadari makhluqin mithlika ila wasakh thawbika fastahi min nadari Allahi ila qalbika, kunena kuti ngati iwe umachita manyazi ndikupenya kwa zolengedwa zinzako kupenya pa umve umene umakhala uli pa chovala chako choncho chitanso manyazi ndikupenya kwa Allahu tabaraka wa taala kumene amapenya zomwe zili mumtima. Choncho timakumbusana mawu amenewo ndipo mpaka sopano tinafika paulankhula kunena kuti uyu Salih ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi hafidhahu Allahu ta'ala akulongosola mawu amenewa chifukwa choti ino ndi ine lero lino nthawi zonse kungoti pa chovala pathu pagwelapo najisi pagwelapo umve kuti chovala changoda pang'ono nthawi imweyo ndithu timathamanga kuyima nakachichapa chovala chimenecho nasitasita cholinga choti umve umene uli pa chovala chimenecho anthu asamauone. Ndipo timakavala chovala chimene chili chabwino kwambiri kumeneko kuti kumakhala kuchita manyazi ndi zolengedwa zizathu ngati ife. Ndiye uya kutiuza kunena kuti choncho chitaso manyazi ndikupenya kwa Allahu tabaraka wa taala kumenya amapenya zomwe zili mumtima. Mumtima mukungoti muli maumve monga ngatiso mmene adalongosola Ibn al-Qayyim mauve amene amapezeka mumtima aja makamaka atu paja pamene Ibn al-Qayyim amalongosola kunena kuti wa usulu najasatul qalbi thalatha, ndipo choyambirana zachula kunena kuti najasatu shiriki uve wa shiriki kumpatikiza Allahu tabaraka wa taala ndi zinthu zina. Ndipo uve wachiwiri anazauchula Ibn al-Qayyim kunena kuti wanajasatul bid'a ndinso uve wa bid'a kupanga kapena kuti kuchita zinthu zimene Allahu tabaraka wa taala ndi mtumiki wake sana tilamulile. Wanajasatul ma'siyah ndipo cha namba 3 amalongosola Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a amalongosola kunena kuti ndinso umve wa machimo kapena kuti msambi. Choncho mauve amene wawo awa malinga ndi kulongosola kwa Ibn al-Qayyim komanso ndi kulankhula kwa Salih ibn Abdullah ibn Hamad al-Usaimi hafidhahu Allahu ta'ala ziungosonyeza kunena kuti mauve amene wakanguti apezeka mumtima ndi kuti ife tizikhala wochita manyazi ngatiso mmene ife timachitira manyazi ndi kupenya kwa zolengedwa zizathu anthu azathu kuti atione ife uve uli pa chovala timachita manyazi. Ndiye tiye tichite manyazi ndi Allahu tabaraka wa taala. Choncho lero lino tiyambira kukumbusana makamaka pa verse limene Allah akulongosola mu Qur'an kunena kuti ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum sadaqa Allahu al-azim. Uyu Allahu tabaraka wa taala akulongosola kutiuza kunena kuti inu anthu ndithu ife tinakulengani
kuchokera mwa munthu mwa mwamuna mmodzi ndinso mkazi mmodzi. Apatu Allah akutanthauza bambo wathu Adamu alayhi salam ndinso mayi athu Hawa. Choncho ndiye akupitirizabe Allah kulongosola kunena kuti waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, ndipo ife tinakuchitani kukhala amitundu ndinso mafuko osiyanasiyana kuti muzidziwana. Choncho ngati inu ndi ine tikuyezamira ku mtundu wina wake, kapena ena ali mbali ina kuti awo ndi amwenye, awo ndi azungu, awo ndi aluya, ife ndi akuda, zimenezo Allah kuti basi ndizoti basi tizingodziwana kuti ine ndikuchokera kwakuti, awo ali mbali yakuti. Koma pasi penipenipo Allah akusindika kunena kuti inna akramakum inda Allahi atqakum, kuti ndithu nawo olemekezeka mwa inu pamaso pa Allah ndiye yekhayo to amene ali omuopa iye. Munthu yekhayo amene ali takwa ndi munthu amene ali olemekezeka pamaso pa Allah. Sadakallahu alazim. Choncho titati titenge takwa imeneyi naye fufuza nkuona kuti kodi takwa imeneyi imapezeka nakhazikika malo anji mwa ife anthu. Tikupezanso kuti amakhala takwa amene amapezeka mu mtima, chiwiya chomwe chija kapena kuti chida chomwe chija chimene Allah ali nacho bize namayang'ana, akutinso takwa imapezekanso mmenemu. Zimenezi malinga ndi kulongosola kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtumiki amalongosola kunena kuti attaqwa hahuna, kuti takwa imapezeka malo awa, ndipo zikunenedwa kunena kuti waishiru ila sadrihi 3 marati, kuti mtumiki amene amalongosola kuti takwa ili malo awa akuti amakhala akulozera pa chifuwa pake kapena kuti pa chidale pake, amalozera kuti takwa imapezeka apa, takwa imapezeka malo awa kokonera katatu. Pamene sipatu kupeza kunena kuti ndithu malo omwe aja amene Mulungu amayang'ana takwaso imapezekanso malo omwewo. Choncho wapambana munthu amene angayitenge takwa imeneyo naye khazikitsa mu mtima mwake. Choncho titati tionenso kupezeka kwa takwa imeneyo mu mtima, tipezanso kunena kuti pansi pa vesi lomweli ili Allahu tabaraka wa taala akulongosola kunena kuti qalatil a'rabu amanna, akuti anthu akuchimizi kapena kuti ochokera ku chipululu anafika kwa mtumiki wa samana nkhula kunena kuti ndithu ife takhulupirira. Ndiye Allah anamuwuza mtumiki wace kuti qul lam tu'minu, iwe mtumiki auzeni kuti inu simunakhulupirire, walakin qulu aslamna, koma lankhula kuti ife talowa Chiislamu. Pamene sipatu kupeza kunena kuti takwa imeneyi takwa imabwera pambuyo poti munthu walowa Chiislamu nayamba sipano kugwira zichito zosiyanasiyana, pamene sipatu takwa imakhazikika mu mtima. Ndipo pansi penipenipo akusindika kunena kuti walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ndipo mpaka pano imani yanu sinalowebe m'mitima mwanu. Kusonyeza ono kuti imani ija kumene kuti kumopa Allahu tabaraka wa taala, kukhulupirira mwa Allahu tabaraka wa taala yekha kumapezekanso kuliso mu mtima momwe. Choncho